जेफ्रोबो सालनि पहर बाय टसनि पहर न competition खायके of course सालनि पहर पाइनाय कारण सालनि पहर ओंखा आबो नेचारेलि बेलायके पहर करा आबो न असंसार केबो पहरनि बिसिङाव पाया जेफ्रोबो गंगा नदीआव दैयावना बाथायफोरो दै साका दैयावनाय पाइनाय दै तला दैयावनाय हंके of course दै तला दैयावनाय पाइनाय तामनि हंके दै तलाव हंके ऑटोमेटिक नो कसगै थां दंगो नेचारेलि के आबोनि कारण ओइ ब कायसा याक बाय दैयावना खायके दै स्टार्टा गोन बिसि बिनि सामुं आगौनाय आबोन कारण ओइ तला दैयावनाय आबोनो पाइनाय हंके आबोनो कैरियर चूज खायमा जागाबो नेचारेल टैलेंट बिनि काहाम गोन नेचारेल टैलेंट न चूज खायनाय दे लाइफ आगौगै मानाय बयनि लोब खायजागै कैरियर चूज खायमानि हंके आ लोब खायजागै कैरियर चूज खायमानि आबोनो लासंनाय बिन नेचारेल टैलेंट काहाम गुन नावै कैरियर चूज खायमानि आप जिनिस हंके ब आगौगै मानाय हंके ठीक आबो हायनो आं न सानामो संगो अ फिलो साबो हंके कम से कम होल वाल अ फिलो हंके हायदे हायदे फना नहै हनजानो जा हायके अ फिलो साबो हंके वाल या हंके निजिन देश अ फिलो ए हायदे हायदे फना नहै साजानाय जा अन तपखि निजिनि देश या हंके निजिनि स्टेट अफ फानो अ फिलो ए बन नहै साजानाय जा अबके कैरियर चूज खायदि हायगंगे सि नि थिनांगो इन लाइफ अ काहाम कैरियर चूज खायमानाय हंके बाक्सा बारक अमायके साउनाय आन थानले आम ओइ काहाम गुन टैलेंट कसगरै नायतो खांके रांसाक रो फाइ हिरासि माइ दंगो नि काहाम सागनि काहाम जिनिस न रतंनानि कोनो आसे बेपार गया नायतो खाके मायं बुआ मसाबुआस माइ दंगो नि सागनि काहाम कौन साइमानानि कोनो आसे पटो गया आबोनो आं सावो नों बुनि लोब अंगै नों कैरियर चूज खायके बुनि अंकलंकलक ताना बदे तेमु साया नि सागनि गुन नि टैलेंट न चूज खालायै नों कैरियर चूज खायके नों अ हासाकानि अ संसारनि नों टॉप नाय नों नंबर 1 पोजीशन नाय आबोनो आं नंनो सावो ताखुते बखुसं नंगे संगासो कक साना थांया ताबो हिंदी संतिनि जिन टॉपिक मेन टॉपिक अफ फालेगनाय ताखुते बखुसं संतिनि सिखलायनाय I want to read this book. She wants to go at home. They are coming to play cricket match. Takokte bukuk song norok ojagan nokna norok orojagan nokna first ni sentence to read, second ni sentence to go, third ni sentence to play. Abotamo saimana hangke o video nai tongdi. Granite bomb nogosi chikon sasa pair floke abon kotoma ngoma haino o sentence bo to go to read to play hai nogosi klai sasa hai abonu sense ke onek kotoma ke thang takokte bukuk song aboni grammar ekta part tongo o sentence je to go to read to play nogmani abo tam o aboni इंराजी तामो आबनो पूरा सकर वे साइमा लाइनाय ताखोक तै बखुक संग ता वन YouTube चैनल न सब्सक्राइब खाइ दि तै बेल आइकन प्रेस खाइ दि I want to read this book आं अ बिजाब परिनानि मुसुंगो जिनि ककब्रग हंके हमाके थांगो हंके ताखोक तै बखुक जिनि ककब्रग बाय सेन्स थांमानि अ इनफिनिटिव वर्ब हंके अबंखा नानि to read हंके परिनानि She wants to go at home. Bo nogo tangnani musungo. Hangke o jaga haino iko to go otho tangmani hangke tangnani. Ei on kokborok sense hangke sob songmino amon nani phayo. Hangke teke sanok nokana they are coming to play cricket match. Borok cricket khela thangnani phai tongo. Em haita takok te bokuk song hangke o jaga bu u play hangke ta thangmani hangke a jaga tu thebangke nani khai thang thang nani hangke takok te bokuk song do did done go when gone become became become get got gotten takok te bokuk song amaken rok verb nokna puilani no hangke present form hono haike ba verb 1 phan hono hangke sob samai no o infinitive verb hangke a verb ni puilani verb 1 ngai awan baskango to asoknai hangke obono जों preposition hingya takokte bokuk song obono mutina de obongkha infinitive verb takokte bokuk song obono asokna proke sob somai no present tense phangthang past tense phangthang future tense phangthang sob somai no oboni form hingke to tarpore verb 1 abono bini structure ngai takokte bokuk song hangke ang tabukte bu nongno example ik honogano she wanted to learn English language bo English language sungani musungkha past indefinite tense haipano ojagao takokte bokuk song
serengnani lano thongke serengmani ge ojaga serengnani abo sense ya iko asokmani bo verb 1 asogo ge abo sense ya ge ang tabuk asa khayo norok busikana ang tabo tebo nongno saikhanar wana takok tebo khok censor jeta censor by mani samong ajaga wo hongke o infinitive verb asokya abang nongno example description rifnogan oborok hongke asokya ge censor means nganen diryo Kokborok bagian apa tam saya melihat dak de bokuk song nganen diryo ge kunju mau all bokong boku je chini asuk jarti tongmani abono hunung censor au bai je jeng klaimani abono jini jong ge jeng infinitive verb no jeng asok riat tu no ge ang tabuk nong no screen no example ri puno pio no kinok te clear khai thangana mom hai jaga asuk nang ya bom hai jaga asuk nang ro tak dakok te bokuk song jeng nai le na sensory experiences means ganen video voice jeta অনুভৱ খাইমানি হেকেবা সামং খাইৰি তংমানি ইনি দেহাৰ ইনি ইম্পৰ্টেন্ট পাৰ্ট বাই যে সামং খাইৰি তংমানি आ जागाव हंके जों टु न आसरना नांगिया दाखक दै बकुक सं from the example जों नायलेनो सी लोकमानि हियर खानामानि फील जतन साइमन अनुभव खाइमानि टास आबो स्पर्श खाइमानि देहार नांगमानि फानुं मनो लेट रमानि देयार साहस खाइमानि एक्सेट्रा कलमन दं ये जों ताबुक सेन्टेन्स एक्जाम्पल नायलायनाय I saw him steal आं बनो खकमानि नखा इको जागाव स्टील नि बसकांगो तो ना नांलिया कारण अब आनि मकल आनि देहारनि पार्ट बाय abon नोकमानि सामु खाइरि दंमोन abon कारनै गे I heard him cry आं बनो कापमानि खानाका इगर cry नि बसकांगो तो ना नांलिया कारण अब आं खानावै दंमोन आनि खुनजु बाय अब आनि sensory experiences फायु सामु खाइरि दंमोन ओ गे let him sit there redi bono asoknani aro e a jaga bohaino takok te bhuk song norok nangya to thepanani ge asa khayo buji makna ne ge takok te bhuk song te thaisa kok sanang musungo a non finite verb no subject hisabai bo norok asori mano jeng dorono khana pula rogo I rok abong kha subject ngeng tabok abono no subject hisabai asogmani sentence nibo nongna example program to see is to believe nokmani no poito khaimani angke tekesan nongna rip no piwana to give is better than receive romani no kaham receive khaimani sai haibo ni man takok te bukuk song o video no saja khangke please like khaidi share khaidi subscribe khaidi an channel no e o video no share khaidi nongni baya sakbaksan o borong jate no ya nogoi saiman thang angke next video norok bai haino haiman laipion nongni hamjang mani amai kan rei tong di forever angke asa khayo doti no next video haino haino bai man laipion ham bai ani video naima bangai pai playa